Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 2 tarík, 7 mac, 2025, Ruwaza Azi TV torfóttun añí ammár hóboror surhí. ARSA ye Mog bagi maijjé hoi misá bidiyo bairal goillé háliya. Hóboror kúlasa. Rohingya Salvation Army, ARSA ye 28 tarík, 6 mac, 2025 mazé Mog bagi maijjé hoi misá bidiyo bairal goijjé háliya. Ze bidiyo gánor mazé skin kalar, bekgaroundor kalar ókkol héndilla dhoilla boçilla beca beci bec hom orijinal bidiyo loiyóre. Ze bidiyo niki mora sira onorá bidiyo mazé deikkó, íin honó 28 taríkka lorair bidiyo noó. Ze bidiyo gín niki beca beci furana bidiyo, héndilla dhoilla boçilla ediyecon gola di yián goijjé dé buli zana giyé. Ze bidiyo gán niki dóra háiye investigation team Twitter or mazé asé dé héndilla tonzim ókkole cek gorí ARSA r bidiyo yián misá bidiyo bairal óibolla buli, héndilla nam loibolla buli Mog bagir loi zobordos lorair gorír en hoibolla buli ARSA ye banauti bidiyo yián goijjé dé buli zana giyé. Ze bidiyo gán niki fottí zone teknoloji ediyeconor babute nolej asé dé hítara buzí faribó, ar baki gínottún buzíte beca beci muckil. Rohingya koum ókkole héndilla ediyeconor bidiyo, AI loi banade bidiyo híin biccác za. Rohingya koum ókkolottún héndilla ediyeconor babute teknoloji nolej hom dé híyanolla buli dhoilla boçilla misá bidiyo ókkol híin biccác za dé buli Rohingyar politiks ezzone saf goríyore hoiyé. Ze bidiyo gán niki gelle háliya ARSA ye bairal goijjé, beca beci Mog bagi maijjé hoi, híin zasé banauti ediyecon bidiyo buli yián kiliyar bafe bidiyor mazé dahá za. Skin kalar, gar kalar, mora lacor kalar, bekgaroundor kalar, fisor kalar, héndilla dhoilla boçilla kalar loiyóre buzá za yián ediyecon fek bidiyo ARSA ye bairal goijjé dé buli zana giyé. Yián óilde investigation team ókkolor riport. Aziyar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.